Lo vamos, hay que llevarlos a una Vamos a correr varios terrenos, una colina donde está la antena y los sitios donde van a estar ubicados los vecinos. Vamos a terminar el juego donde jugamos en la feria. Sí, la comidita. Payaso, ¿cómo? Porque me dijo que ay, me están hablando pues equipo. El payaso ayer me tocó y todo y no me dijo nada. ¡Ay, sí! No, la tiene. Pero ahí hay un espacio. Acá, sí, acá. Dejo el celular. Ah, listo. Vamos por acá. No, ya van a estar. ¡Oh! Los soldados nos van a acompañar, no nos van a confundir. Va a ser una fecha muy potente. Van adelantando que ya van a llegar.
Listo, sonríen a la cámara, muchachos, sonríen a la cámara. Listo. ¿Se fue? Ya, está bien. Bueno, para todos los informes que ya están preocupando de presentar como una persona como ya salió. Sí, se le pegó. Se le pegó. Sí, pero no para nada.
llevarlo. Sí, porque es que me están comiendo la ración. Pero ya estoy muerta. ¿Por qué? ¿Qué le pasó? Pero muerta de hambre, ¿por qué? Come, come, ¿no? Come más que plata al 20. Oye, ¿este billete es de quién? Vamos a la valle, que lo vamos con la doctora. Dámelo ahí. Sí, al cura hay que darle duro. Los curas morbosos, hay que darle duro. ¿Cuál es el objetivo en este momento? Empezamos batería, Juan. Empezamos ya. Para ir avanzando. Adelante, en la casa adelante, nos va a estar esperando un grupo, nos va a recibir fuertemente. Ya se fueron 8 personas. Nosotros vamos a ir en la mitad y alquilen pues para que se quede atrás porque van a cortar el grupo azul. Van a ir detrás de nosotros. Tenemos que ir corriendo en bombas. Tenemos que ir corriendo en bombas, pero ustedes valquiria para que estén cubriendo la avenida de los azules que viene. ¿Estamos todos? ¿Estamos todos? Bueno, entonces nos fuimos, corriendo, corriendo. ¡Avanzar! Lafor, rápido, Lafor. Correr, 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 correr. ¿Quién está vivo? Tienen 3 minutos. 3 minutos. Tengo los por ahí, el equipo azul vamos a llegar. ¿Pueden avanzar? Regresa. Salgan de atrás, levanten la mano, atrás, retroceda. Está atrás de los jueces. ¡Vamos todos! ¡Vamos, vamos! ¡Duro, se movieron! ¡Préndalos, que ya había mucha gente y se les van! ¡Ay, qué puta! Buenas. Ya hay que decirles a los verdes que miren a ver cómo se libran del corral que tienen. Confiado.
¡Jeringa! Estamos encima con los azules están encima. No, aquí ya acabaron con todo el mundo aquí en la carretera. Aquí acabaron con todo el mundo. Esto, el cura, las monjas, todos salieron. Date un trapo rojo para que se vea. Tenga la lista de una vez, tenga la lista. A partir de este momento ya no hay cuidado. La turba estará dentro de la feria. Negro, ¿dónde está? Vale, Todos deben pasar para poder quemar la culebra. el que no quedó. Si falta alguno por pasar, lo que hace va a pasar y quema la culebra. Ya, acabó, acabó.